vamos a hablar de cómo iniciar, mantener y apagar una fogata de manera segura para que no te pase nada a ti ni al bosque. Esto es lo que casi nadie hace al encender una fogata y es por eso que se convierten en noticias. 4 minutos te voy a enseñar a armar, mantener y apagar una fogata como se debe para que no te pase nada ni a ti ni al bosque. Lo primero es seleccionar el lugar donde vas a hacer tu fogata. Por favor, no la hagas debajo de los árboles. El fuego eleva la temperatura en la parte alta del árbol y se te puede incendiar. Elige un lugar que esté libre de material seco, de yesca o de maleza como esta. Este no es un buen lugar, pero estos lugares así los podemos convertir en un área segura, limpiando alrededor de donde vamos a hacer nuestra fogata. El lugar para hacer nuestra fogata debe estar libre de hojas secas, de maleza, debe ser pura tierra. Y si encuentras un círculo de piedra o una fogatera, úsalo. Limpiar el área donde vamos a instalar nuestra fogata es primordial. No deben haber hojas secas, no debe haber yesca, ni ningún tipo de material combustible cerca del lugar. Acompáñame a buscar el material para hacer nuestra fogata. Vamos. Por seguridad, para que no salte la chispa y el viento no te moleste, al hacer tu fogata, cava un hoyo. Pero por el amor a Dios, nunca utilices tu cuchillo para abrir un hueco en la tierra. Al tú clavar tu cuchillo en la tierra, dañas el filo. No lo hagas, por favor. Puedes utilizar fácilmente un pedazo de leña y cavas un hoyo. Y continuamos con la estructura de nuestra fogata. Debemos comenzar desde lo más fino, que es la yesca, pasando por las ramitas más finas que encontramos hasta los troncos más grandes. Tener todo el material al lado de la fogata no es un simple capricho. Es porque siempre que vas a hacer una fogata falta algo. Y al tenerlo aquí puedes contabilizarlo e ir sumando material a la fogata a medida que te lo vaya pidiendo. Para encender nuestra fogata vamos a utilizar un iniciador que hicimos aquí en Mundo Hiking. Si no viste cómo, te invito a suscribirte y revisar el canal. Ahí está cómo hicimos este iniciador. Uno de los mejores y más potentes. No necesitamos mucho. Con esto ya es suficiente. Utilizamos nuestro pedernal y comenzamos nuestra fogata. A medida que la fogata va creciendo, vas añadiendo material. Y así ya tenemos el inicio de nuestra fogata. Para apagar esta fogata no solamente basta echarle un poquito, hay que echarle bastante, que chisporrotee. Y revolver, siempre revolver. Revolver con la tierra. Y pasar tu mano. Verificar que esto si todavía está o no está caliente. Vuelves a colocar agua. Y vuelves a revolver. Después de haber verificado que ya la tierra está suficientemente húmeda, que ya la fogata está apagada, es momento de tapar. Guarda este video para que el algoritmo te envíe más contenido como este. Y nos seguimos viendo por aquí, por Mundo Hiking.